Máquina, te puedes retirar. Los dejo en sus manos. ¿Cómo ya se va? Ay, El alcohol, las mujeres y asesinar demonios. Sus músculos y huesos están compuestos igual que los nuestros. Lo que los diferencia de los humanos es que se recuperan al beber sangre. oye, pendejo, ¿quién te crees o qué? Porque soy muy bueno entrenando personas, pero nunca lo he hecho con demonios como ustedes. Las neuronas ahogadas en licor tuvieron una revelación, hasta que sean capaces de vencerme. A este no le dieron ácido fólico. Ya sé.